Pukhri paro thwngwi tongmani jorao achomsa twio kwlwgwi thwikha bwrwi bwsa khoroknwi. Patimung Teliamura bwkhak state Dokhin Gokul Nagar ADC village Mongoljoy parao. Thwinai a bwrwi bwsa khoroknwini mung Elisha Rupini, umor bisi 41, buphani mung Bikas Rupini tei khoroksani mung Emi Rupini, umor bisi 41, buphani mung Daroka Debbarma. O salo Elisha tei Emi nok ganani kwrwngsa pukhrio thwngwi tongmani achomsa bahai khwlaiwi pukhrio kwlwgwi thangkha, kebo sawi manliya. Chwrai bwsa khoroknwino nukya wngwi nok nukhung tei amchaini borok yang ayang rutuknani chengkha. Jora kisani yagulo o bwrwi bwsa khoroknwini mang kwthwi pukhrini kuphung chawi phaimani nukha. Logi logino khosawi Teliamura bwkhakste sak hamnogo twlangwi thangjakha. Phiyaba bajao tongnai doctor a bwrwi bwsa khoroknwino kwthwi hwnwi saklai rwkha. Sak hamnogo sokphani swkangno a bwrwi bwsani mang langma chomani koktwma sawi khwna rwkha sak nainai tei nok nukhungni bororok. নাম ইলিশা রূপিণী, 4.5 বছর, আর ইমি দেববর্মা, 4 বছর। মৃত অবস্থায় হাসপাতালে আনা হয়, তারা জলে পড়ে আছিল, according to patient party. তো যখন হাসপাতালে আমি দেখি, তখন পেশেন্ট অলরেডি মৃত ছিল। তো আমরা পুলিশে ইনফর্ম করছি, দেখা যাক। কোন জায়গা থেকে আনা হয়েছে, ম্যাডাম? মঙ্গলজয় পাড়া, মানিক বাজারের কাছাকাছি। ম্যাডাম, তাদের বয়স কত হইব? একজন 4 বছর 7 মাস, আরেকজন 4 বছর। দুজনেই তো মেয়ে? দুজন মেয়ে। মানে, বাড়ির সামনে জলে পুষ্কিনি পড়ছে। কোন জায়গায় বাড়ি? বাড়ি মন্দিরপাড়া। হ্যাঁ? মন্দিরপাড়া। তো এটা কি, কোন জায়গাত পড়ে এটা? এটা পুষ্কিনি। পুষ্কিনি। আর জায়গাটার নাম? জায়গার নাম মন্দিরপাড়া। মানিক বাজারের দিকে? মানিক বাজার পাড়ুয়া। পাড়ুয়া। আর বাচ্চাটার নাম কিতা? আকাশী। আকাশী। আকাশী দেববর্মা। দেববর্মা। আরেকজন? আর একজন হলে লিজা। লিজা দেববর্মা। বয়স কত হইব তার? বয়স তো এমনি 4 বছর হয়েছে। দুজন কি যমজ বোন? যমজ। এক লগে হয়েছে তারা। আর বাড়িটাই আছে নি কেউ? বাড়িতে নাই। দুইজন বইনই? কিতা করতে গেছিল পুকুরে? স্নান করতে গেছিল? স্নান করতে গেছিল। আর কেউ গেছে না লগে? লগে নানি আছে। নানি লগে। দুজন পড়ে গেছে। নানি তো মানে ব্রেন খারাপ। নানি, নানির? নানি। ব্রেন খারাপ। গ্রামে মানে টুকাইছে মানে পাই না। হইলে আমি জলে গেছে মানে টুকাইছে পাইছে। এমনি ওই। বাবার নাম কিতা? বাবার নাম দ্বারকা। দারু? দ্বারকা দেববর্মা। দ্বারকা দেববর্মা। Chwrai bwsa khoroknwini mang kwthwi postmortem ni bagwi morgo horjakha. O patima bai Teliamura bwkhakse amchai tei nok nukhungni borok tabuk belai kha kokong laijak.